Kuandu sira hakarak fila, munisípiu Dili prepara kondisoens, ho Obras Públikas, ho Protesaun Sivíl, transporte sira fila mai Dili munisípiu, para nune'e ita bele halo servisu desentralizasaun ba kraik ne'e. Kuandu bá ona, ita-nia povu sira iha ne'ebá hatene hela katak podér lokál ne'ebá nakraik, sira bele halo servisu. Mas agora mai hela iha ne'e, ka hela iha Porta Laran, ka hela Bebonuk ne'e, sira la iha rai, la iha fatin. Ita moris ne'e, hakarak ka lakohi, ita iha knua, knua rasik, oho ahi ne'e iha. Sira mai iha ne'e, ita hotu mai iha ne'e, Dili ne'e hanesan to'os de'it, ita mai buka moris, buka osan, buka eskola. Mas atu dehan sira la iha ne'e, ba timoroan ne'e halo fiar, tanba ita mai ho ida-idak ho nia kultura, ida-idak ho nia fatin, ita moris fatin ne'e iha. Kuandu sira hakarak transporte, sira fila ba sira-nia moris fatin, hela fatin, munisípiu, postu, governu prontu para atende sira. Se sira hakarak, se sira kona despeza administrativa ne'e, kona mak sira hakarak hela iha fatin ruma ne'ebé mak iha ne'e, se liñas ministeriais sira haree, para depois de fó ruma ba sira, para sira halo fatin ne'ebé mak espasu públiku, área protejida sira, governu bandu para labele okupa. Husi Tasitolu até Cristo Rei to'o Metinaro. Área protejida sira ne'ebé maka iha terras propriedade hatete katak, tuir lei hatete katak área ne'e protejida, fatin ne'ebé mak proteje duni ba fatin turista nian, ou fatin ba turizmu nian, fatin ba kultura nian ruma ne'ebé mak labele uza ba, ita labele autoriza ita-nia povu, ita-nia populasaun sira mak rai estraga, para depois estraga ita-nia ambiente. Exelénsia. Senggol, Bidau Santana, sira-ne'e foin mak halo evikasaun iha fulan hira nia laran. Sira-nia dadus iha munisípiu Dili. Entaun sira ne'ebé mak leste notifikasaun. Ne'e ha'u ne'e, sira mak hakarak. Sira ne'ebé mak iha hela, governu sei la'o tuir para depois haree sasán sira ne'ebé mak sira-nia kaleek. Importante ema labele kanek, labele tohar, labele kanek. Ida-ne'e mak importante. Iha Bidau, Pasar Senggol, 92 hektares. Kios, barraka iha ne'ebá. Agora iha Bidau Santana, kuaze 50 hektares. Iha barraka iha. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.